ʻIa ora na, teie mai te tahi tumu parau ʻāpī nō tātou i roto i tā tātou faʻanahoraʻa ʻA tanu anaʻe, ʻoia hoʻi teie maʻi piʻihia fumagine. ʻUa ʻite paha ʻoutou i niʻa i tā ʻoutou mau tumu tāporo ānei ē, tē vai atu ra ē, ʻua ʻereʻere roa te mau rauʻere. Terā ia teie maʻi piʻihia fumagine. ʻO te mau pūʻāvere ia te tumu, hau atu i niʻa i te mau rau māʻa hotu, māʻa tupu, e te mau rāʻau faʻanehenehe. E ʻere teie maʻi i te mea fifi roa, terā rā, ʻia ʻati te tumu i teie maʻi, ʻaita ʻoia e tupu maitaʻi e, e nehenehe atoʻa e pohe roa. Te uiraʻa, mea nāhea teie maʻi e parare ai i niʻa i tā tātou mau hotu e faʻaʻapu nei? Hiʻo mai ā tātou e aha mau na teie fifi. Te vāhi e ʻitehia te tuputupu periā, tē vai ra hoʻi te manumanu. Puceron, cochenille, aleurode, cicadelle. E pātia te manumanu i te tumu tiare nō te ʻote i te tāpau, e e faʻaruʻe atu ai i te pape pupuru e te monamona tei piʻihia miellat. Tei niʻa i teie pape te tupuraʻa teie tuputupu periā. I te mea hoʻi ē, e ʻume rahi mai te miellat i te rō, nā te reira atoʻa ia e faʻaʻite mai ē tē vai nei te tuputupu periā i niʻa i te tumu. ʻAita i faufaʻa e ʻaro i te tuputupu periā, mea faufaʻa aʻe e ʻaro roa i teie mau manumanu pātia. Nā mua roa, e māʻimi ia rātou i niʻa i te mau ʻāmaʻa, te ʻumoa, te tiare, i niʻa e i raro aʻe i te rauʻere. I muri iho, e pāmu i te rāʻau nō te tīnai i terā manumanu. E faʻahepohia e pāmu i te tau marō, te poʻipoʻi, ʻaore rā i te pō, ʻia topa te faito anuvera. E nehenehe ʻoutou e rave mai te tahi rāʻau hinu nō te ārai i te arutai māreva. E faʻataupupū te hinu i te huiraʻatira aho o te manumanu, e e pohe ia rātou. Tē hoʻohia ra teie mau rāʻau hinu tīnairaʻa manumanu, fāriʻihia e te ture i roto i te mau fare toa. Ani atu i te taʻata hoʻo i te rāʻau tano aʻe e ʻa faʻatura i tōna raveraʻa. E tano atoʻa rā e faʻaineine roa i tā ʻoutou rāʻau tīnairaʻa. Nō hōʻē faito ʻī pape, e hinaʻarohia e maha taipu rahi hinu, e piti taipu rahi puʻa ʻereʻere, ʻaore rā, hōʻē taipu rahi puʻa. Teie te faʻanahoraʻa, ʻa tahi, ʻa noʻi te hinu e te puʻa ʻereʻere. ʻA piti, ʻa noʻi atu ai e te pape māhanahana. ʻA toru, ʻa tuʻu atu i te tahi ā pape nō te faʻatiʻa hōʻē faito ʻī. ʻA noʻi i roto i te fāriʻi, hou te pipiraʻa. Nō teie hiʻoraʻa, ʻua tātaʻipaehia te faito o teie hāmaniraʻa. I te tahi taime rā, ʻa ueue i te fāriʻi, ʻia ʻānoʻi maitaʻi teie pape hāmani. ʻA faʻarahi te pīpī i niʻa i te mau manumanu, ʻia tahe roa ʻoia i niʻa i te ʻāmaʻa. Nō te faʻatano i te raveraʻa, e tiʻa e haʻapoʻi roa te manumanu i te hinu. I te toruraʻa o te mau mahana, e rave faʻahou teie pīpīraʻa, ʻia ʻore roa teie manumanu. Te tīnairaʻa o teie miellat, te tīnairaʻa ia o te tuputupu periā. E tano rā e tope e faito te vāhi pāmuraʻa nō te tīnai i te vāhi ʻino maitaʻi, ʻia tupu ruperupe mai te mau rauʻere ʻāpī. E ʻoiʻoi atoʻa te tīnairaʻa mai te peu ē, e uiui ʻoutou i te mau rauʻere ʻereʻere i te puʻa. E tano e faʻatere ʻoiʻoi teie rāʻau, hou te ʻūʻanaraʻa o te tuputupu periā i niʻa i te tumu rāʻau. Terā ia Homa, ʻua ʻite atu ra ia ʻoutou nāhea i te tīnai i teie manumanu. E fifi mau ā teie maʻi nō te mau hotu atoʻa. ʻA hiʻopoʻa maitaʻi tā ʻoutou ʻāua faʻaʻapu, e ʻa faʻaʻohipa i teie nei rāveʻa ārairaʻa, ʻia ʻore teie maʻi ʻia parare roa. Pārahi rā, e ʻia maitaʻi noa tā ʻoutou faʻaʻapu.